Cześć. Dziś porozmawiamy sobie trochę o grze gangsterskiej, o grze w stylu kultowego GTA. Jak wiadomo, moda na GTA trwa nieprzerwanie od blisko 30 lat. W tym momencie zaczyna się gorączka związana z wydaniem szóstej części gry, która pojawi się na rynku być może w przyszłym roku, być może dopiero w roku 2026. Ale już sam widzę po moich znajomych, że już kupują jakieś nowe, lepsze sprzęty pod kątem tego, czy będzie to sprzęt na tyle wydajny, że da uciągnąć właśnie szóstą część GTA. Co ta gra ma wspólnego z Amigą? No, okazuje się wbrew pozorom, że być może więcej niż się tutaj wielu ludziom wydaje. Ale oczywiście nie będziemy mówić tylko o GTA czy o narodzinach i początkach GTA, ale porozmawiamy sobie także o grze Payback, która jest amigowym odpowiednikiem, ale o tym wszystkim opowiem już na filmie, do którego zapraszam. W latach 1991-1993 Mark Gallagher pracował nad grą Crime Inc. dla Amigi. Celem tej gry było przedstawienie miasta z lat 30., w którym gracz mógłby wykonywać różne przestępcze misje, nikczemne działania, aby osiągnąć status szefa mafii. Projekt swojej gry w formie CV zawiózł do Glasgow, do siedziby DMA Design, dzisiaj znanej jako Rockstar. No, pracy wtedy nie dostał, natomiast ze zdziwieniem odkrył, że kilka lat później gra o bardzo, bardzo bliźniaczych założeniach, czyli GTA, została przez tę firmę wydana. Mark złożył oczywiście po jakimś czasie pozew, no i przeszedł prawdziwą gehennę w walce sądowej z gigantem. Ja tutaj nie będę dalej opowiadał tej historii. Podlinkuję w opisie cały długi artykuł z pisma Obligement, gdzie jest właśnie przedstawiony punkt widzenia autora Crime Inc., nigdy nie wydanej gry na Amigę. Sami ocencie, kto tu miał rację. Ja już przechodzę dalej, a więc do samej gry GTA. Też wydaje mi się, ona wyszła w 1997 roku. Wydaje mi się, że kilkanaście miesięcy wcześniej widziałem w jednej z gazet amigowych anons, iż samo oryginalne GTA może wyjść na Amigę, ale to chyba była niczym niepotwierdzona plotka. Zresztą było to już tyle lat temu, że być może mi tutaj się myli. No ale okazuje się, że pomimo, że nie wyszedł nigdy finalnie ukończony Crime Inc., nie wyszedł nigdy na Amigę Grand Theft Auto, to jednak mieliśmy swój odpowiednik GTA, a więc grę Payback, wydaną przez Apex Design w 2001 roku. Jak mówił sam autor, dołożył wszelkich starań, aby Payback pokonał GTA pod każdym względem. No i chyba to się udało. Już w 2002 roku pojawiły się plany, aby swój hit z Amigi, która niestety w 2001 roku już była mocno na aucie i to chyba można powiedzieć, że Payback był ostatnią wielką grą AAA komercyjną dla Amigi, aż do dziś, tak mi się wydaje, bo nawet te dzisiejsze gry, które są sprzedawane komercyjnie, no to rozmachem i wielkością nie mogą się równać z tamtą produkcją. No więc trzeba było szukać gdzieś rynków zbytu gdzie indziej. Były więc plany wprowadzenia wersji na Windows, na Macintosha i Game Boy Advance. Wersja na Windows, co ciekawe, nigdy nie wyszła i być może autorzy, wydawca Apex Design uznał, że jednak wchodzą trochę na poletko Rockstara i sami bali się jakichś tutaj niepotrzebnych akcji sądowych, więc Windowsa sobie odpuścili, natomiast wersja na Macintosha, a jakiś czas później na Game Boy Advance została wydana. Ta wersja na Game Boy Advance jeszcze została rozbudowana, tam jest znacznie więcej miast niż w wersji amigowej. Idąc za ciosem, wydano jeszcze też wersję na taką dziś już trochę zapomnianą, ale wtedy
budzącą spore nadzieje konsolkę przenośnią GPX-2 w 2006 roku. W 2012 roku pojawia się kontynuacja Payback 2, niestety już nie na Amigę, a na urządzenia mobilne, czyli iOS i Android. Gra była jeszcze uaktualniana i ulepszana aż do 2016 roku. Jednak okazuje się, że to jeszcze nie koniec historii Paybacka, bo oto w 2022 roku dosyć niespodziewanie pojawiła się kompilacja gry dla Amiga S4. Tutaj znany programista Roman Kargin, który jest cały czas aktywny w świadku Amigi NG, w świadku Amiga S4, skontaktował się z oryginalnym autorem Paybacka, otrzymał zgodę oraz źródła na publikację gry i dzięki temu mamy właśnie okazję pobawić się w całkowicie natywny port gry. W tym roku na portalu Amiga.net przeczytałem anons Matthew Lemana z Amiga Kid, że dysponuje w swoim sklepie ostatnią partią płyt CD wytłoczoną i że już na pewno nie będzie kolejnej serii, więc kto chce się załapać na tę ostatnią partię, to niech korzysta z okazji. Gra nie była aż taka droga, kosztowała mnie kilkanaście funtów i uznałem, że warto tutaj nadrobić stare grzechy, bo w tym 2001 roku, gdy nie było jeszcze możliwości takiej łatwej zakupu czegoś za granicą, nie było jeszcze PayPala, nie było tak rozbudowanego internetu, sklepów internetowych, a w Polsce dystrybucja legalna też jeszcze dość mocno kulała, więc wiadomo, jak zdobywało się wtedy większość gier amigowych. Teraz nadrobiłem stare grzechy, kupiłem oryginał, który zaraz na waszych oczach rozpakuję, a potem sobie trochę pogramy. To, co odróżnia nową wersję gry Payback dla Amiga S4 od starszej, jest programik preferencyjny. Możemy tu sobie ustalić rozdzielczość. Ja tutaj wybrałem 1280 na 768. Oczywiście można zrobić we Full HD, natomiast to była gra jeszcze w standardzie 4:3, więc nie wiem, czy jest sens. Renderowanie oczywiście hardware. Język. I tu jest ciekawostka, bo jak widzicie, tutaj autor tego launchera nie przygotował języka polskiego. Być może dlatego, że w oryginale, na oryginalnej płytce z grą polskiego języka nie było, to polska lokalizacja trafiła wraz z którymś tam uaktualnieniem, ale w sumie nie ma to większego znaczenia, bo oczywiście z poziomu samej gry jak najbardziej polski język będzie można ustawić. Tutaj macie device do odtwarzania tracków CD.
No i mam wątpliwości, czy da się z płyty odtworzyć, czy trzeba będzie jednak użyć obrazu ISO. Jednak płyty to jest pomału, jakby nie mówić, pieśń przeszłości. Ale włożymy płytę do napędu Amigi One. Oczywiście ja w Amidze One X5000 mam napęd DVD. No i zobaczymy, czy cokolwiek z tego, czy z tej mąki będzie chleb. OK. Save and exit. Credits. CD audio setup. P. No tak jak myślałem. Playback wyłączony. Może Unix. Na przykład 1. Nie. OK, dobra. Zagramy sobie jednak tutaj z obrazu ISO. Control Setup. Keyboard, PSX Pad, CD32, Joypad. Jest tutaj, jak widzicie, całkiem sporo tej konfiguracji tych padów. Gra wyszła ponad rok temu, teraz nie pamiętam już, czy autor konwersji dla Amiga S4 ogłaszał wsparcie dla padów. Muszę to sprawdzić. A tutaj macie, jak widzicie, tak jak powiedziałem, również język polski, mimo że nie jest dostępny z samego programu preferencyjnego. OK. Na razie skończymy grę. Podepnę sobie obraz ISO, żeby po prostu była muzyka, żeby był lepszy klimacik. No i spróbujemy sobie przejść jedną misję, żeby zobaczyć, jak to się sprawuje pod Amigą NG. No OK, jak widzicie, tutaj skorzystałem z systemowego narzędzia Disk Image Device i podmontowałem sobie tutaj obraz z płyty Payback. Ja to mam w katalogu strzelaniny, no może niekoniecznie Payback jest strzelaniną, chociaż jest w tej grze trochę strzelania. Dobra, i teraz sobie zrobimy właśnie Disk Image Device. Unit 4. Save and exit. No i lecimy z koksem. Jak widzicie, jest już dźwięk, więc hey, single Freedom City. Oczywiście trzeba iść do telefonu, tutaj nic się nie zmienia w tego typu grach, niczym GTA. O! Przez użycie tego launchera znowu mi wskoczył język angielski. Zrobimy sobie po polsku, bo... No bo czemu nie, skoro taki jest, a jesteśmy w Polsce. Tu jak widzicie, są jeszcze efekty flar, rozmycie. Wyłączone, nie idzie tego włączyć niestety. No, dźwięk, opcje grafiki, obracający się widok, cieniowanie guarda, wszystko jest włączone. Ten obracający się widok to jest właśnie fajna rzecz, która odróżnia Paybacka od na przykład pierwszych wersji GTA dla PC-ta. Tam to gorzej się obracało moim zdaniem. OK, ruszamy do telefonu. Szef chce sprawdzić, czy będzie wystarczająco szybki jako kierowca.
Weź limuzynę zaparkowaną na zachodnim parkingu i ruszaj w trasę. Okej. Ten parking, o ile wiem, jest niedaleko, więc już dojdziemy sobie na pieszo. Ruch lewostronny. Ostrożnie, bo samochód lubi się niszczyć, a tu jak widzieć dosyć miasto zakorkowane. Boże. Policja jeszcze grzeczna, pomimo tych moich paru wypadków. Ajemy. Czy będę faktycznie wystarczająco szybki? Oj, policja już rzuca bomby. No. Kurka wodna. Dobra, jedziemy chodnikiem. Widzicie, autobus nam nie pomaga i próbuje się zawrócić centralnie na środku drogi, no ale jedziemy. No niestety, za wolno. Misja niewykonana. Okej, weźmiemy jakąś taksówkę. Policja już. Okej. Jak na razie. O, teraz chyba będzie jakaś łatwiejsza misja. Zaraz dostarczymy pierwszą. Okej, pierwsza taksóweczka dostarczona. Teraz jak na złość żadne nie jadą. O, jest jedna. Misja wykonana.
Wreszcie coś zaliczyliśmy z sukcesem. No i to chyba by było tyle, jeśli chodzi o tej grze. Jak widzicie, fajny klon, ulepszony klon zdecydowanie pierwszego GTA. A jak mówię, zrobiła karierę poza Amigą, została przeportowana z Amigi na inne platformy i o ile wiem, to z komercyjnych gier wydanych w XXI wieku jest to prawdopodobnie jedyny taki przypadek, ale było warto. Uciekiniec porzucił paczkę narkotyków. A więc kolejna misja. No i kolejna, potem oczywiście kolejne miasta, gdzie policja jest bardziej agresywna. Szereg różnych misji. Naprawdę świetna, dobra zabawa. Jeśli jeszcze jakimś dziwnym cudem nie graliście w tą grę, bo na przykład już w 2001 roku, kiedy tytuł został wydany, nie mieliście Amigi, albo mieliście zbyt słabą konfigurację, to dzisiaj w dobie super szybkich emulatorów, czy w dobie różnych urządzeń, choćby na FPGA i tym podobne, jak najbardziej możecie nadrobić zaległości. To tyle ode mnie na dziś. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.